BPJS Kesehatan untuk wilayah Banten, Kalimantan Barat dan Lampung, Bapak Dr. Fasolodi, MSRA. Penyerahan plakat antara kedua lisensi. Barat, dilanjutkan dengan penyerahan plakat kesempatan pertama kepada Bapak Kajati menyerahkan plakat kepada Deputi Dek. Akan diserahkan kepada Bapak Kajati Bapak Kajati Kalimantan Barat. Diterima langsung oleh Bapak Kajati. Dan perjanjian kerjasama untuk wilayah Mempawah dan Kuburaya.